Кыр өйрәге ағаслыҡта ҡыуаҡ аҫтында бала сығарҙы. Яҙ көнө күл һыуы ныҡ йәйелгән ине, шуға күрә ояны күлдән алыҫ та эшләргә тура килде. Хәҙер бәпкәләрен күлгә алып барыр өсөн ауыл осонан тимерлек янынан алыҫ ҡына юл үтергә кәрәк. Артта ҡалып ҡуймаһын өсөн бәпкәләрен алдан ебәреп, өйрәк үҙе арттан барҙы. Тимерлек янында балалар уйнап йөрөйҙәр ине. Улар өйрәк менән бәпкәләрҙе күреп ҡалдылар. Өйрәкте бүрек менән сәпләп ҡурҡытып, бәпкәләрҙе тота башланылар. Бәпкәләрен ҡурсып, өйрәк йән-яҡҡа ташланды, бик тулҡынланып ауыҙын асып ҡысҡырҙы, улай-былай бәпкәләрен йәшермәк булды. Әммә балалар өйрәктең үҙен дә баҫтыра башланылар. Шул саҡта мин килеп еттем. «Был өйрәк бәпкәләрен ни эшләтәһегеҙ инде?» — тинем мин. Балалар уңайһыҙландылар. «Ебәрәбеҙ», — тинеләр. «Ебәрәбеҙ тиһегеҙ, ниңә уларҙы тоттоғоҙ?» — тинем мин асыуланып. Инә өйрәк ҡайҙа?» «Ана ултыра», — тип күрһәттеләр. Баҫыу ситендә бик ныҡ тулҡынланған, ауыҙын да яба алмаған инә өйрәк ултыра ине. «Тиҙ булығыҙ, бәпкәләрҙе инәһенә алып барығыҙ», — тинем мин балаларға. Балалар яңылышҡандарын аңлап, йүгереп, бәпкәләрҙе инә өйрәк янына илттеләр. Өйрәк ҡурҡышынан ҡаса бирҙе лә, бәпкәләрен ҡотҡарырға ташланды. Бәпкәләренә үҙ телендә ниҙер әйтте лә, 5 бөртөк бәпкәһен эйәртеп, һоло баҫыуы аша, ауылды уратып, күлгә табан ашыҡты. Мин башлығымды сисеп, «Хәйерле юл, бәпкәләр», тинем. Балалар көлдөләр. «Нимәгә көләһегеҙ, иҫәрҙәр?» — тинем мин. «Уларға күлгә барып етеүе еңел тип уйлайһығыҙмы? Тиҙ генә бөтәгеҙ ҙә уларға хәйерле юл теләгеҙ. Имен-һау булығыҙ тип әйтегеҙ», — тинем мин. Бая ғына бәпкәләргә сәпләгән бүректәрен балалар күккә сөйә башланылар һәм бөтәһе бергә «Һау булығыҙ, бәпкәләр!» тип ҡысҡырҙылар.